Joto no sal kaham, tini no bai ang se le khnalai naima le rang ni kaukma no se sa ye khnalai ni choung ou. Poila ma point keha ma no ang sa ni choungmo sing khe, rich people do not work for money. Tini yo gnang ongnai rao le rangkhou poicha ni baoh panda wo samung tang ya hingmo ma se. Brao asuh khe chá ye thanngmo, brao rang ni baoh panda wo samung tang ya ongmo ni baoh panda se chámo. Are hing ye, boro bo poila point no chung si naima. Ang sing khe maja so sami klái bo point le. Rang ni baoh panda wo chung samung tang mi sing khe chung chá se lamai ya. Bo se rang se chini baoh panda wo samung tang mi khe se abo se chá nai. Boro difference kma. Chung si naima sing khe rang ni baoh panda chung samung tang mi sing khe chung chini somoi no pha ye se rang juga ou. Bo se chini rang se samung no chung tang ri mi sing khe chung somoi no pai ye se chá ou. Abo se difference ongmo ma. Kenoima sing khe, work to learn, don't work for money. Samung tang ha sing khe rangkhou poicha ni baoh panda wo tangmung ya mani, snung naima ni baoh panda wo se tang nai. Abo ma no chung si nai nang ou. Jeba je field wo chung taoh wo tang ye tongmo, rang juga ye tongmo, joto suh rao pho abo no rung naima ni baoh panda se tang nai. Rang juga nai hing ye samung no tang ye mungha snung ya mani khe tong mi sing khe abo pho keha buskang wo chuh ye success ong naima ni lama wo ong ya khou. Chung kaham khe buskang wo success ong nai sing khe, jeba je chung taoh wo samung tang tongmo, tini hotel rao wo waitress phongthou, service phongthou, ang khe tre tang chámo phongthou, ang khe being thing yo job khe chámo phongthou. Bo samung je saoh taoh wo tang tongmo, abo no brekhe rungmai nai, abo no se poila wo naisuh ye snung nai. Rangkhou poicha ni chouh khe tang ya mani je, somoi spend khe ye tangmo ya mani, ang brekhe rungphi mai nai bo aini field no hing ye snung naima ni baoh panda se samung no tang nai, rangkhou poicha juga naima ni baoh panda ya. Abo se chini focus ong nai nang. Ketham ma sing khe, why teach financial literacy? Tini yo doni rao no chung nai ha sing khe, brao bsapti rao no betha khe rangkhou poicha ni bepar wo bo phrung ou. Mami sing khe, je brouh financial knowledge no je mai ya rao le, rang brekhe samung tang si yamo ni baoh panda wo judala gorib khe se tong. Bo je rang le brekhe samung tang abo no je sinai brouh, bung le chasa ye se phai ou. Aro mo no joto suh bo gnang ongnai rao ni bsa rao pho tre brao rang juga ye chasa ye phai ou. Kma mi, mma-mpha rangkhou poicha no mchimo ni baoh panda brao bsa rao no phrung ye tuisao. Hing khe borao se tini yo, brekhe ye, chung je doni ong ye tongnai, brao thing yo chung snung ye la naima. Abo no ang summarize khe mi sing khe, keha ma sing khe, rich people do not work for money. Kenima sing khe, work to learn, don't work for money. Ketham ma sing khe, why teach financial literacy? Khe borao se tini no bai salai maimo, khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.